Plơi pla ƀôn sang khăp ƀing tơlơi mơdah hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ grăp hrơi mông. Sui thun jun blan laih ta ƀuh kơ tơlơi ană ƀôn sang tơdŭ čang rơmang đưm đă ră hlâo dih ƀing trong nội bộ đảng kơ ñu mă mơ̆ng thun 2001. Ƀing ñu tam yơh mưč mač ñik ñak kơ ta. Lĕ ta mơnuih Fulro, lĕ ta ñu yua hiư̆m pă. Kơ tơlơi đôi đớt, ñu lĕ. Anŭn ră anai ta ƀuh laih, kơ ană ƀôn sang Yuan kơ ñu pô, tăp năng hlưm đă hlâo tăm tơ ñu mơ̆, tơ juă ta yua tơ ƀôn sang. Tăm tơ ñu mơ̆, ñu hmâo dŏ công chức nhà nước, anŭn lĕ tơ ñu mơ̆, čăm ƀing ngă sat ta yua ta. Anai truh hă anai lĕ djơ̆ tơ ñu tăm yơh, kơnuk kơna kơ ñu pô mơ̆, ngă tăm tơ ñu pô. Ƀing tơlơi mơi hmâo rup, laih dơ̆ng tơlơi video anai lĕ, tơ hơdai kơ anŭn ur krao ƀơi công chức nhà nước sa lu yơh. Anŭn ur, yua kơ lŏn ala anai. Anŭn ta ƀuh đưm đă hlâo hiư̆m pă lĕ. Hă anai lĕ hiư̆m pă ñu ƀuh kơ lĕ abih bang bruă kơ ană ƀôn sang ta ngă djơ̆. Đêga ta ngă djơ̆. Pơ tơ ñu ta hă anai hiư̆m pă, pơ kơdơ̆ng tăm tơ ñu pô yơh. Anŭn mơi hmâo sa video yang tơ ƀôn sang, brơi ih sem lăng hiư̆m pă ih ƀuh. Đảng Cộng sản Việt Nam anai hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô. Ka ƀu lĕ anai čơrê bê ta pô. Dăng Yuan ñu pô, trong nội bộ đảng kơ ñu pô mơ̆ pơ kơdơ̆ng anai. Đa công chức anai, đa dŏ về hưu hĭ đa, đa 30 năm, đa 40 năm, đa 50 năm, kơ tơlơi djă bruă kơ ană đảng. Samơ̆ truh ră anai ñu ƀuh kơ lĕ, arăng kơ lĕ đa ñu về hưu yơh, đa ñu pơdơi, đa ană biă, ană dăm, ană dra, ñu ngă bruă hă anai lĕ ƀu djơ̆ tui tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn hă anai lĕ đa luč lŏn ala, luč sang dŏ, luč kơ tơlơi hmam dê, đa luč prăk kăk, đa luč ƀu hmâo bồi thường sa mta kơ ôh. Anŭn anai ta lĕ abih bang amĭ ama ñu rơgơi, ană biă ñu rơgơi, amĭ ama ñu mluk, ană biă ñu mluk mơ̆ djă bruă. Yua ih ƀuh tơm công chức nhà nước hă anai ană biă ƀu hmâo tơlơi rơgơi ôh. Hơdai kơ mluk ñu yua, djă bruă yua, cha truyền con nối đôč. Lĕ tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo ƀu hmâo ôh kơ Yuan mĕt wa. Yuan anŭn ñu thâo prai, thâo sĭ đôč. Ñu ƀu thâo pơyơr kơ ană ƀôn sang, thâo đĭ biă ană ƀôn sang ôh. Thâo pơkơjăp kơ lŏn čar ôh či. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu plơi pla hă anai grăp hrơi, grăp thun tăm ñu, anŭn ur krao. Pơkơdơ̆ng kơ đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ngă bruă ƀu djơ̆. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video pơtlon anŭn wa. Này, bây giờ. Người dân chúng tôi hàng ngày phải đi kêu oan như thế này. Bây giờ. Nơi đại biểu quốc hội của thành phố Hà Nội. Các vị có vì dân không? Các vị có nghe thấy tiếng kêu của dân không? Chúng tôi lên đây vạch mặt quan tham, đọc tên chúng nó. Vậy mà vạch mặt quan tham ñu ƀu yơh. Yua tơlơi sun ngăn sa lĕ ƀu yơh. Rồi một số lũ mất dạy, nó còn gọi chúng tôi là phản động. Đảng ơi, Đảng ơi, có phản động nào dám đứng đây nói tên những thằng ăn cướp không? Nguyễn Hoàng Giáp, Phó Chủ tịch quận Đống Đa, Trương Thế Khôi, Ban Dự án quận, kết hợp với phường Văn Chương cũ, đây là phường Văn Bây giờ ană ƀôn sang ñu ur yơh, yua ƀôn sang ah. Hrơi tŭč anai tơ yơh. Con dấu, làm giấy tờ giả, cướp nhà cướp đất của gia đình chúng tôi à ơi. Kuak, kuak ur yơh, arăng tơ ƀôn sang ah. Anŭn anai, lăng anai năm sem mơ̆. Người dân chúng tôi hàng ngày phải đi kêu oan như thế này. Nơi đại biểu quốc hội của thành phố Hà Nội, các vị có vì dân không? Các vị có Anai, anai. Ông chủ tịch Nguyễn Tiến Cường đây vào tịch thu sạch để chia nhau. Bây giờ tôi sai đưa tôi ra. Pháp luật đi tù. Đi tù. Riêng cụ thì tôi khẳng định một tuần ít nhất 5 ngày cụ ngồi đây cụ kêu gào. Mà cụ là Hua rơčuh anŭn mia hrơi dŏ ƀơi anŭn biă. Cách mạng, chồng tập kết ra Bắc bỏ quê hương bản quán để đất nước bình yên. Nhưng bị cướp. Mười mấy năm rồi ở Quảng Trị. Bây giờ. Bây giờ tôi về, tôi xin chào và cụ là trùm phản động, tôi là phó phản động. Đã bị chúng phản động, phó phản động, phó phản động. Xin chào tất cả những bạn. Ih lăng mĕt wa, ơi, ƀuh yơh, tơlơi anai. Mà bị gọi là phản động. Tôi chào tất cả các bộ. Lŏn ala Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu djơ̆ ñu thua Prăng, thua Mi, yua anai ñu thua trong nội bộ kơ ñu pô. Lĕ ană ƀôn sang ñu pô, lĕ kơ ñu pô. Ñu huĭ kơ ñu lĕ Đêga, Đêga ta ƀu ngă kơ ñu, dăng ană ƀôn sang ñu pô ngă dăng kơ ñu mĕt wa. khẳng định tôi là phản động. Bởi vì nó là mách Ñu phản động djơ̆ ƀơi yơh. Tơ ta phản động mơ̆ ta. Ñu lĕ ta phản động soh yơh mơ̆ ƀơi. Chính thức tơ ñu đang phản động ta tơ ñu. Chúng ta là phản động không hề oan. Ông ơi, cho tôi xin nói vài câu. Tôi là Đoàn Thị Hương Anh ở số nhà 17 ngõ 65 Ô Đồng Lầm, phường Văn Miếu, Quốc Tử Giám Mới. Gia đình tôi có quyết định thụ lý của tòa án tối cao mà Ủy ban Nhân dân phường Văn Miếu, Quốc Tử Giám, chủ tịch là ông Hà Anh Tuấn, phó chủ tịch là ông Đoàn Thu Hà. Ông coi thường pháp luật, ông ấy vẫn cấp giấy phép xây dựng cho bà Lê Thị Tuyết và ông Lê Sĩ Hùng. Mà tôi đã có bốn lần làm đơn kiến nghị, chưa một lần giải quyết đơn của tôi. Nên là tôi mới hôm 17, 18 tháng 11 năm 2025, tôi lên thành phố tôi đưa đơn. Thì cái cô Nga, cô ấy bảo tôi là ra để xóa để viết rõ là ủy ban ông Trần Nguyễn Đức Trung, chủ tịch thành phố Hà Nội. Tôi ra tên một cái bút xóa vào, tôi sẽ vào. Anai mĕt wa, anai mơi kơ ƀơ̆t lŏn dong anai. Anai lah. Kuak, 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 anai yơh, rơ̆ng grŏp hrơi yơh. Nao ƀơi trụ sở tăm mĕt wa ƀơi yơh. Ƀu ñu mơ̆ng khĭn ngă, tơ ană ƀôn sang ta anai lĕ, ñăp tơ yơh. Anai dăng Yuan ñu pô, trong nội bộ đảng kơ ñu pô mơ̆, wê hư lĕ pô anai hiư̆m pă, ur lĕ mơ̆ mơ̆ pô ñu anai tơkŏng. Ih dong ôh. Ƀu khĭn ngă kơnơ̆ng lăng mơ̆ng ta đôč ƀơi yơh. Dân kêu hàng ngày mà cán bộ bỏ mặc dân, đẩy dân vào thế như thế này, hàng ngày phải đi dâng kêu oan như thế này Đảng ơi. Đây, sự thật, người dân phải đi dâng như thế này. Ôi à. Người dân phải đi dâng như thế này. Đây à. Hát rùa Hồ Gươm. Đây, dân khổ như thế này. Phải đi lên cái trung tâm của thành phố. Đi teh tiar anai ƀơi yơh. Anai anai. Anai anai. Cướp nhà, cướp đất, cướp tiền đền bù ih ƀơi. Drăng nong trŏ anai ƀô̆ ñu mơ̆ ƀơi yơh. Mă lŏn lĕ sĭ prăk, mă prăk kơ tơlơi đền bù drăng tơ ñu ƀô̆ ƀơ̆ng drăng tơ ñu mơ̆ ƀơi yơh. Anŭn ană ƀôn sang ñu dŏ trih anai lăn djă duh rup, djă ƀiă đô anai, djă hộ khẩu anai, mơdah mơ̆n ñu pă. Làm hồ sơ giấy tờ giả, ƀơi yơh. Cướp nhà, cướp đất, Đảng bỏ mặc dân như thế này, hàng ngày phải Anai ta ƀuh anai ta ƀuh ƀă. Rồi bị gọi là phản động. Tôi xin nói rằng phản động đông quá Đảng ơi. Đông phản động ở trên này quá. Nơi tiếp dân của thành phố mà phản động rất đông. Công an, an ninh hãy vào bắt phản động để làm rõ trắng đen cho người dân được biết. Ƀơi yơh, đảo, đảo đảng anai. Cái đất nước này đẩy người dân ra đường, làm giàu trên xương máu của người dân, là lũ lợi ích nhóm, giặc nội xâm, giết hại dân lành, lũ phản động đông lắm Đảng ơi. Đảng có vì dân không? Lăng yơh dŏ pơ sang. Yua anŭn dêh, tơlơi ta ƀuh ră anai ta čơtlao mĕt wa. Tơlơi dăng Yuan kơ ñu ngă ƀơi yơh. Lu cán bộ đã làm đúng quy định. Hiư̆m pă pơđĭ ta đúng quy định, hiư̆m lĕ ană ƀôn sang lĕ tơdŏng. Nô ôr ƀơi anai lĕ mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Ta lĕ rôm tơ anai. Ƀuh yơh. Người nào, thế nên là nó cứ viện hết lý do nọ, lý do kia để nó không người dân của mình. Ƀuh yơh. Nên là tôi mong các bạn cộng đồng mạng, tôi nhờ ông quay cái đoạn phim này, ông đưa lên công chúng để mọi người biết rõ cái tình hình của cái Ủy ban Nhân dân Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Hà Nội anai Yuan păt tăm anai, Hà Nội anai mĕt wa ƀuh yơh. Quay những cái lời nói thật này thì rồi bà cũng sẽ bị quy kết là phản động. Phản động cũng được, hiểu ƀuh yơh. Chúng ta là phản động, phản động mới dám lên đây kêu Đảng cứu. Bởi cán bộ nó ăn cướp của dân. Cán bộ với đảng khác nhau nhá. Nó là Có con cháu lu màu đỏ, nó gọi chúng ta là phản động. Phản động mới đem Tổ quốc ghi công lên trên này. Đây là những bộ mặt phản động của đất nước Việt Nam đang được dây kêu. Đảng và nhà nước hãy nhìn thấy bộ mặt phản động của chúng tôi. Xin chào tất cả bộ mặt phản động. Phản động này phải đi về. Để lăng mệt vả. Để cho con cháu nó gọi về ăn cơm, mà là cơm bụi. Nhà cửa mất rồi. Đảng ơi, cứu dân. Đảng ơi, cứu dân. Ok, bơni ayŏng adơi mĕt wa plơi pla khăp ƀing ih ƀuh laih kơ tơlơi video kơ mơi mơdah ƀơi tlôn anai. Sa ta ƀuh tơlơi rŭng ƀu hmâo hrơi pơdơi mông ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang tơdah ih ƀing ih lăng ƀuh laih dơ̆ng ih brơi kah pha pơlum mơnuih. Tơlơi thâo kơ Yuan rŭng răng mơ̆ng anai pơ anăp glưh yua kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ glưh yua kơ Mi, yua kơ Prăng ƀôdah Đêga ôh. Glưh dăng tơ ñu, djai dăng tơ ñu mĕt wa. Anŭn pơ mông anai bơni ta ƀă lăn la sem lăng mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng ƀơi mơdah đĭ. Bơni ƀôn sang.